Pano ndi pa Nyasa Voice Box. Cholinga cha Nyasa Voice Box ndicho kuti channel chimenechi chikhale ngati pabwalo pamene ndithu amalawi osiyanasiyana athu mabwera pano ndi kumalankhula zakukhosi zokhuzana ndi ndale komanso kayendetsedwe ka dziko lathu la Malawi. Ndi amene simukudziwa ku chipani cha United Democratic Front UDF kumeneko olemekezeka Mayi Esther Jolobala omwe ndi phungu wa nyumba ya malamulo ku Machinga East atula pansi udindo wawo ngati mkulu okopa wanthu kapena kuti campaign director pa Chingerezi. Ndiye pano tabwera ndi mkulu wina osapota chipani cha UDF ochokera ku Mangochi Lutende amene akunena kuti eya Mayi Jolobala atula pansi udindo, ndipo mkulu ameneyu akuona ngati kuti Mayi Jolobala akukonzekera ukalowa chipani cha Democratic Progressive Party DPP. Ndi zinthu zinthu zopanda umboni amene wandithu ndi maganizo mkulu ameneyu nditi musiya kuti azilongosole yekha, koma nkhani imene akufunsa pano ndionena kuti Amayi Jolobala akamachoka kupita ku chipani cha DPP kulini anthu owatsatira apita nawo kapena atsala. Ngati anthu atsala akupanga chani ku chipani, akuthandiza chipani kapena anthu atu mwina afuna adzimenya nkhondo yothandiza chipani cha UDF mwakachetechete kotulutsa information ya UDF kumayipititsa ku DPP. Tikhale modzi pano Nyasa Voice Box tamvera akulu amenewa, ndipo akamaliza makamaka inu anzathu achikonda chipani cha UDF timati mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Moni. Mwadzuka bwanji amalawi nonse ambale anga, mwadzuka bwanji lero lachitatu pa 4 February 2026. Mwadzuka bwanji kwina kulikonse kumene muli. Ine ndadzuka bwino, a president amangochi Lutende ndadzuka bwino. Pepani tinasowa pakati pa chifukwa cha zintchito, koma lero ndangopeza kampata kameneka nkhani imeneyi imangondidya mumtimamu, ndiye ndaganiza lero ndiyipereke ndi kanthawi kampata kamene ndapeza apa. Ndiye lero ndibwere ndi nkhani iyi, utenga wopita ku masapota mamembala ndi adindo onse, masapota mamembala ndi adindo onse okonda chipani chathu cha UDF. Utenga umenewu upite kwa ina aliyense chitipa tunsanje. Vyeni imeneyi ipitiseni m'maground mmene muli anzathu amene samamva chiyawo. Okay. Ndanena kuti vyeni ikubwera pansipo, vyeni yake ndi imeneyi. Ya nkhani yanga ndi mafunso mwina apezeka awiri mu nkhani imeneyi, apezeka mafunso awiri oti wina aliyense amene ali membala kapena supporter kapena ndindo mu chipani chathu cha UDF akhoza kuziyankhira yena wina aliyense payekha, akhoza kuziyankhira wina aliyense payekha. Ndiye nkhani yanga ndiyi imene ndakhala ndikuzifunsa mafunso from last year, koma lero ndaona kuti ndibwere chifukwa pali nkhani ina imene ikumveka underground yangondipeza kumene, koma sindiyikamba nkhani imeneyo. Tikuyidikira kuti kafukufuku ayende ngati madzi, koma apa ndingobwera ndi nkhani iyi muyimvetsetse bwinobwino wina aliyense chifukwa ili ndi mafunso. Ndingopita ndipite direct kuti imveke bwinobwino kwa wina aliyense wa UDF, imveke bwinobwino kwa wina aliyense wa UDF, ndipite direct. Mboma la Mangochi muli constituency ya Aisha Mambo Adams, ndipite direct tsopano. Mboma la Mangochi muli constituency ya Aisha Mambo Adams, Mangochi Nkungulu. Tikuzowa bwinobwino kuti iwowo ndi a UDF paka analandira maudindo ku convention kukhala a UDF pa zaka zambiri. Ndiye pali constituency ina ku Machinga imene amachokera Jolobala, mukuyidziwa bwinobwino. Anthu awiriwa ndikupanga example chifukwa mafunso awiriwo akubwera m'maground ake amenewo. Ndiye kuli constituency ya Jolobala amene angosanzika kumene pa udindo wa campaign director kulikulu ku chipani cha UDF chifukwa choti ali ndi ntchito kuboma. Ndiye anthu awiri amenewa Aisha Adams ndi Eugene Jolobala, monga ngati tikuziwa bwinobwino kuti kunamveka mbekezera amavidiyo chonzo zonse zimene zimachitika 2025 elections, zoti munthu akupita pa ground
ndi membala ali ndi udindo ku chipani ndiponso iye akufuna mpando wa OMP. Ndiye akunena kuti pa OMP mundivotere ine, koma tsopano tikanena za president musamvotere wathuyu, mukavotera apita. Anthu amenewa ndi zimene zimatuluka. Anthu amenewa ndi zimene zimatuluka. Ndiye zapezeka kuti nkhani imachitika tonjija mpaka na za chisankho chatha. Ndiye pobwera ife tsopano nkhani ija titaimva tinaona kuti ayi panalibe chilungamo. Sangapezeka munthu wa DPP ukagwira ntchito ku UDF. Ndi chifukwa chani a UDF akugwira ntchito ku DPP koma atavala makaka aujeni? Ndi ma sell out, ndi anthu ogulitsa, ma traitor, nani chonjeti ndi ma traitors. Okay, ndiye chifukwa cha pressure takhala tikuona anthu ena kumachoka mzipani, ane pakati pana kupanga resign. Anthu ena olimba mtima akadali mukwazo bwinobwino, sinena mayina, akadali koma akuzowa bwinobwino kuti ulendo ulipo. Chifukwa akupita iwoto akupita, koma chifukwa cha manyazi akuona kuti ayi nditenge nthawi. Koma nkhani yanga ili apa, viyeni imeneyi ipite kwa wina aliyense kumala chiti patusanje kwa anzathu amene simumamva chiyawo. Ndithandizeni ina president Amango Chilutende. Tikafika pa nkhani ya loyalty, kukhulupirika, tikabwera pa nkhani ya loyalty politics, kukhulupirika, pamafunika munthu azikhulupirika. Of course tikuziwa kuti mundale anything can happen ngati mmene zachitikira zimenezi. China chilichonse chikhoza kuchitika ngati mmene zachitikira zimenezi kwa Aisha Mambo ndi Ajolo Bala ndi ena amene atisiya already, amene amagwira ntchito ali ndi makaka a UDF koma mkatimo anthu ali a DPP. Zomvetsa chisoni kwambiri chifukwa cha ndalama, chifukwa cha maudindo. Okay, palibe kanthu, it's their own choice. Kusankha kwawo kumeneko palibe vuto, koma vuto linalipoti anali ndi chinyengo kwa anzawo amene amakhulupirira, amene anapita uko kukomesa hall chaka chija kukayika m'maudindo. Iwo nkuvomera kuti aya atitenga maudindo, akuzowa bwinobwino kuti sale a UDF. Zomvetsa chisoni. Ya anthu amene anakhulupirira anthu kuti anthuwa ndi athu. Zomvetsa chisoni. Ndiye point yanga ndi iyi, tikuziwa kuti MP wina aliyense akamapanga kampeni amakhala ndi komiti yake mu constituency imene imachedwa kuti komiti ya UDF. Chifukwa zonse zimene amapanga Ajolo Bala samapanga yekha, anali ndi komiti imene usiku imapita ndi kumakauza anthu, kumapasa ndalama anthu kuti inuyo voterani apita. Chifukwa cha ndalama zimene analanda kuapita. Nkhani iyi tikuimva chifukwa tili ndi maumboni atipeza. Ndiye amatenga ndalama usiku, masanawa nkukhala ngati, koma usiku ndikuzapezeka kuti nda DPP. Ndikumakauza anthu kuti ayi mukavotere apita, mukavotere apita, mukavotere apita, koma pa udindo ndi ineyo OMP. Zachitika. Anthu aka omwewo amene amalanda ndalamawo ndi amene akumatiuza pakali pano. Amatiuza chaka chathachi mpaka pakali pano akumatiuza zimenezi. Mmakonstituency awiri wathu, Aisha constituency ya akuti yani Mango Chinkungulu ndi constituency ya Ajolo Bala uko. Anthu akumatiuza. Tentisi yapo munthu akoza kulowa chipani chimene akuchifuna ufulu wake, koma chinyengo sichimafunika mchipani. Ndiye chifukwa cha pressure imene enafe tidayiyamba zapezeka kuti anthu tsopano chilungamo akuchiona ali ndi manyazi. Ena akumabwera akaudindo kakuti ndikuchoka koma ndingosala apa kamembala ulendo, ena nango uchoka zonse ndikusaloka komweko kumene manenako. Ena angokhala du sakuyankhula chilichonse, amakhala kuti akufuna kukana pa nthawi iyo, koma tsopano pano chilungamo chikwapwa. Ndiye pakali pano funso langa ndilili, anthu aja tikumva choncho akuchoka m'madera ena aliwonse kusanzika ku chipani cha UDF. Anthu onsewa tikamamva choncho kuti akuchoka ena kubasanzika mapanga ma resignation letter, tikuzowa bwinobwino. Ndiye ndi mafunso awiri amene wina aliyense amene amachikonda chipani cha UDF, whether ndi supporter wamba genuine, kapena ndi membala genuine, kapena ndi ndindo. Chifukwa pali adindo amene atenga chimoza example ndi imene Ajolo Bala anali ndindo koma anali munthu wa DPP. Aisha Mambo ndi zimene mukumvazi. Okay, ndiye apapa nkhani yanga ndi iyi, muviyeni imeneyi.
mafunso anga ndi awiri. Tikumva chonchi ifeyo kuti anthu asopano akumasanzika akumapita ku chipani chawo chimene amagwirira ntchito pa zaka zonsezi ndi cholinga choti akhale ma agent owononga chipani cha UDF. Ndibwereze lero monga ngati ndili maumboni kuti kunali anthu amene anangovala makaka pamwamba apa mu chipani chathu cha UDF koma ali ma agent a DPP ndikumagwira ntchito yowononga chipani cha UDF koma ali adindo. Inu sopano mukuwaona maumboni muli nawo, zonse zikuchitika masana, dzuwa likuswa mtengo, nkhani imene mukuiziwa. Ndiye ngati akuluakulu amenewa lero akufika posanzika ku chipani. Funso loyamba limeneli, ngati akuluakulu amenewa amene mukuwaziwawo akupanga resignation kwauza anthu mchipani, a secretary general athu ndi anthu onse kuti ine sopano ndikutula maudindo, ena ndikuchoka kumene ndikumapita kumeneko ku DPP ko. Ngati anthu amene aja akuchoka openly, ifeyo amene tili masapota mamembala kapena adindo ena ochikonda chipanichi ndikumanyadira kuti okay anthu amene wakupita ndi zabwino. Kodi anthu awo makomiti awo mmadera amenewa Mkungulu Mangochi Mkungulu ndi uko kwa Jolobalako, anthu amene amagwira ntchito nda Jolobala, anthu amene amagwira ntchito nda Aisha Mambo, amene amavala makaka a UDF usiku nkumayenda limodzi ndatsogolera amene akuthawawa kuti okay yesu bantu kupita ku DPP komweko amene amalanda ndalamawa. Kodi funso langa limenenso pano, kodi anthu amene amagwira nawo ntchito mudayamba mwazifunsa kuti iwo kodi akadagwira pe ntchito ya UDF? Funso langa lipite kwa wina aliyense Malawi amene amachikonda chipani cha UDF. Tikufa pakali pano chimene ndikumva kwambiri, funso limene likubwera chifukwa choti tikumva kwambiri kuyankhula nkhani ndikumanyadira anthu kuti okay apa amene tikonza chipani tikakonza chipani chifukwa awa akuchoka mwakuti mwayamba mwazifunsa kuti iwo samagwira ntchito okha, anali ndi makomiti. Kodi anthu amene mukumva akuchoka mu chipani? That is my question. Pali nkhani itu pamene ndikunena chonchipa, pali nkhani imene yangotipeza kumene ina president ndi mabweratu koma sindi mabwera ilibe umboni, ndizabwera bwinobwino pakali pandili pakafukufuku. Nkhani imene ndayimvayo koma sindinena chilichonse, ndizabwera bwinobwino kuti nkhani njati ndi imene, koma pakali pano ndibwere ndi nkhani iyi. Funso langa ndi ili, Aisha Mambo pamene amagwira ntchito ya UDF ali wa DPP anali ndi komiti, a Jolobala pamene amagwira ntchito ya UDF koma ali a DPP nawonso anali ndi komiti. Mmaizwa komiti mamembala a UDF mu constituency yawoyo onsewa awiriwa ndi ena amene achoka aja. Funso langa ndi ili, kuchoka kwa awawa, kuyaluka kwa anthu amenewa ndi kuchoka kwawo kupanga ma resignation ena mwa iwowo nkumapita ku DPP, anthu awowo munayamba mwamva kuti tikupita nawo ku DPP? Mukwadziwa indu anthuni amene mukutiuza nkhani zimenezi, amene amayenda ndi anthu amene mukwadziwa nkukala komiti akuti ya UDF koma ili komiti ya DPP under UDF name, mukwadziwa bwinobwino achoka chifukwa akuluakulu awo ndi amene akupita awotu sopano, koma sopano amenewa sakumveka chilichonse. Kodi inuyo anthu amenewa mukwaganizira chiyani achoka? That is funso langa loyamba. Funso lachiwiri pomwepo ndiloti ngati sakuchoka abisala, chifukwa pamenepo sakuoneka anthu, ngati sakuchoka abisalira. Tsono mabwana awo ndikumapita kumeneko, iwo ndikusabisalira mmenemu, akubisalira zoona kapena ali mgulu la mission yoti iwo akapita ukoko ma information azitenga iwowo nkumapita nawo a UDF pamene ukonza apa? That is question number 2. Ndibwereze funso la number 2, ngati iwowo abisalira momo, ndikunena tu komiti ya Aisha Mambo, komiti ya Jolobala, ngati a Jolobala akuthawa, kodi komiti yawo ikuthawa? Ngati si ikuthawa ikudikirira chiyani ku UDF? Inetu sindikuthamangisa anthu chifukwa mwina ena azaganiza kuti president kuti afuna kuchosa anthu. Ndilibe power yochosa anthu, koma ndikukuwuzani politics kuti
pamene mukusangalalira kuti ajolobala akupanga resign, pamene mukusangalira kuti ena tikuadikira azichoka azithawa, pamene mukusangalira inuyo kuti ena anathawa ali kumeneko, angopita iwowotu anthu amene anali nawo powononga chipani ndi kukhala makomiti awo. Kodi inu simukuzifunsa kuti ali kuti? Akugwira ntchito ya UDF kapena undercover, kuti zilizonse mukakonzedwe ka chipani chatuchi iwowo azitenga maucheni amene kumakauza bwana awo azikapereka ku DPP ko. Kodi nkhani imene simukuiona? Mafunso ndi awiri. Makomiti member awo ali kuti? Anthu amenewa amene akuthawa amene awononga maagent a DPP wa koma atatenga maudindo, makomiti member amene amagwira nawo ntchito usiku ndi kumakapereka ndalama kwa anthu kuti ayi ife sitikufuna tupere muluzi. Kodi makomiti amenewa inuyo mukwazi wa anthu awo amene amagwira nawo ntchito? Funso lachiwiri, ngati iwo sakupita nawo azi bwana awowa kumene akupita ku DPP ko abisalira momo, kodi amenewo ndi genuine akugwira ntchito ya chipani, azigwira ntchito ya chipani kapena ife pamene tifuna kukonza chipani sone iwo azikhala ma agent otenga nkhani kumakauza kumeneko azibwana awowa kuti nkhani iliyonse kakonzedwe ka chipani chathu cha UDF izipita ku DPP apeze mipata yowononga DPP still koma ali kunja mkatimu muli azikazitape. Nkhani iyi ndakhala ndikuzifunsa mafunso amenewo. Ndicholinga choti wina aliyense pano ndimuuze chilungamo chifukwa yandipeza nkhani sindiyikamba koma ili underground tikuyiunikira kafukufuku akupita maagent athu apita ikazatuluka bwinobwino tikayipeza information bwinobwino tikuwuzani koma ikubwera pa anthu amene amagwira ntchito ndi atsogoleri amene amalanda ndalama kuwononga chipani cha UDF ali mu UDF. Ena mukwaziwa asanzika apita, ena kumapanga ma registration, ena ngobisala akupanga manyazi. Inuyo mukwaziwa sindena mayina koma ndikufunsa kuti kodi makomiti member awo adayamba abwera apo kusazanzika chifukwa ena mmanena atu ena numanena kuti akangochoka atu aujeni ndiye kuti atenga anthu awo, anthu ajatu achoka. Kodi anthu aja awatenga? Ngati sana atengi awasiyiranji ku chipani cha UDF? Ife tikufuna kukonza chipani cha UDF. Kodi anthu ni mukwaziwa anthuwo? Makomiti awo anthu mukwaziwa chifukwa tiyambe pamenepo tikukonza chipani. Madera amenewa anthu amene amayenda ndi anthu amenewa amene akuthawa amene amagulitsa chipani chathu cha UDF mukwaziwa bwinobwino? That is my question. Mukwaziwa bwinobwino? Ngati mukwaziwa bwinobwino akugwira ntchito yanji? Mabwana awo ndi atha awatu iwo akugwira ntchito yamji. Chabwino viene yangayi lero ndikutanthauza kuti mukamayankha mafunso a president abwera lero kuza kuunikirani kuti matenda athu akadali ndiye kusangalala kwanuko sangalalani pang'ono. Anthu amene muli nawo m'maground iwa amene amazicho kuti ife ndi a UDF anthu ake makomiti awo anthuwo iwo wachoka koma asiya anthu awo ma agent kuti zonse zimene tikukambirana ife umumu chifukwa loyalty pa chipani alibe, kukhulupirika pa chipani alibe cha UDF. Anthuwo ndi a DPP. Ndiye ndikupasani politics imeneyo ine tena president ine politics ndikuizwa bwinobwino. Akuluakulu chenjerani. Ena amene mukwamva phokoso yayi a president azipanga makuti yayi muzaona bwinobwino anthuwo ma agent ake akuluakulu awo amene akugwira nawo ntchito imene yowononga chipani ichi anthu ake ndi amene akungochoka kumaka ma resign awasiyana uku. Chenjerani akuluakulu. Ndikutanthauza kuti chani? Mukampeza munthu oteno muzindikire kuti unuyu ndi wowononga ali gulu lake lomwe lija. Ndiye anthu akuchokera m'makonstituency osiyanasiyana m'maboma osiyanasiyana. Kuli boma la Mangochi mu constituency ya Mangochi Nkungulu, kuchoka pamenepo tikupita mujeni mboma la Machinga. Anthu awiri watu akuchokera m'madera amenewa. Ndiye ma constituency amenewo anthu anali ndi makomiti member amenewa ali kuti chifukwa azimbo yawo ndi akuthawa koma iwo sakuthawa chifukwa chani? Pali agreement ya mtundu wanji? Chifukwa ife tikukonza chipani itu ndiponso chipani chikukonzedwatu ndiponso tumumva ululu koma
anthu amenewa mwagadi, ndiye point yanga, agadeni anthu amenewa chifukwa anthuwo abisalira momu ndi makaka a UDF ndi kumapanga mapokoso, anthu akumayenda ndi akuluakulu amene akuthawawo. Inetu amene apulezi amakuchitutende amene ali ndi funso m'maviyeni ngati amenewa azibweretsa palibe vuto, koma nkhani ya lero kummawa kuno pa 4 February kummawa kuno, nkhani imeneyi ndabwera nayo kuzakuchenjezani inuyo anthu amene mumachikonda chipani chitipa tunsanje. Yang'anani kulilongwe kuti kuli anthu kumeneko amene titangoluza sakuziwika bwinobwino kuti ali kuti ali ndi maudindo mchipani kulilongwe ambiri. Kodi anthu amenewo pamene amayenda na agangata ukapanga misongano ya DPP pomwe ali ndi maudindo ku UDF, makomiti awo atisanzika kulilongwe ndiye politics imeneyo. Amalawi a president abwera kuzakuuza ni politics imawawa, koma chilungamo tendi chinene. Ndikafika pamenepa zikomo kwambiri. Amene ali ndi mafunso akoza kumabwereza kumanditumizira ku inbox, palibe vuto, koma maviyeni amenewa kwa anzathu amene simumamva chiyawo. Nkhani ndi imene ayawo ndi akuziwa bwinobwino, ndi imene ndimayankhulira ine sinimabisa, koma inuyo anthu achichewa simumamva chiyawo. Nkhani ndi imeneyi, mukuti chiyani pa mafunso anga awiriwa. Makomiti member amene amayenda ndi anthu amene akuthawa amagulitsa chipani ku DPP, mukuti nawo bwanji? Nchifukwa chani sakuoneka? Lero tikungomva mapokoso sali ma agent still. Samalani, nkhani yanga ndi imeneyo. Zikomo kwambiri, tsiku labwino kwa wina aliyense. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.